sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Ale, right. Bon apremidi e bienveni dan nou lemision ebdomader sak vandredi, intitile Vandredi Politik. E lasemenn dernier, nou ti ena Dokter Arvind Boolell, lider de lopozision. E zordi, nou ena Sanjeev Teeluckdharry, Met Sanjeev Teeluckdharry, avoka tre koni, e li osi tre aktif o nivo de bann konba pou bann drwa imin, pou bann drwa de bann akize, bann drwa de mem bann dimoun ki dan prizon, si ena pou defann zot, si lalwa dir ki pa gagn drwa fer sesi, pa gagn drwa sela. E nou bien kontan ki nou resi retrouv Sanjeev Teeluckdharry, ki ladernie fwa mo ti zwenn li, sete dan enn emision a Top FM. Donk, Sanjeev, bon apremidi. Bon apremidi, Bhai Abhi. Bon apremidi tou bann oditer. Vwala. Donk, nou pou fer enn ti letour, nou pou get enn kou kel bann diferan size. Dabor, nou pou koz lor enn zafer ki pe interpel boukou dimoun. Boukou dimoun pe demann kestion. Momem, konbien fwa dimoun demann mwa kestion, mo pe vini la, mo pe atann transpor kot kwafer, zot dir mwa, me kan eleksion la, ki pou arive? Donk, piske ou enn ziris e ou enn konstitisionalis egalman, nou ti pou demann ou, la, azordi, kouma lasitiasion la kapav evolie e selon lalwa, selon lalwa elektoral, selon nou konstitision, ki bann letap pou arive mintnan ki nou zordi, nou le, ki dat nou ete zordi? Nou le 23, e eleksion parsiel inn fixe pou le 9 oktob. Kouma sa pou arive an etap selon lalwa? Nou ekout ou. Wi, setadir, ena enn premie eseans, eleksion parsiel. E enn deziem eseans, 8 novam 2024. 8 novam 2024, setadir parlman li pou disoud otomatikman. Premie minis, li ena prerogativ. So prerogativ, si li anvi, li kapav disoud parlman avan le 8 oktob 2024. Sa so prerogativ, sa. Right? Li ena prerogativ fer eleksion parsiel, li ena prerogativ pa fer li osi. Right? Tou dan so diskresion. E si dan levantialite ena eleksion parsiel, la otomatik, parlman bizin disoud an novam. Parlman so lavi li 5 an. Konstitision prevwar ki parlman kapav sieze pandan zis 5 an. Si apre zot pe rod siez apar, apre, plis ki 5 an, zot kapav sieze dan de ka de figir, zot etann lavi parlman, zot etann li swa si ena enn eta de ger, right? State of war, zot kapav etann lavi parlman pou 1 an. Par kont, si ena leta dirzans, zot kapav proklam enn leta dirzans, lerla etann lavi parlman pou ziska 6 mwa. Right? E apre 6 mwa, lerla pou bizin retourn devan popilasion. Right? De ka de figir. Me apar sa, si zot anvi amenn enn lalwa pou etann life of parliament, setadir manda de 5 an, zot pou bizin pas par Lasanble Nasional, zot bizin gagn linanimite dan Lasanble Nasional, plis zot bizin fer enn referandom ki vote par enn mazorite de lapopilasion de trwa kar, eksepsionelman. Setadir sa bann mezir extrem pou ki etann lavi parlman, Lasanble Nasional, odela de 5 an. Right? Savedir konstitision finn fer de sort ki Moris, so mekanism demokratik bien etabli dapre konstitision, enn personn pa kapav, kouma dir, gouverne odela de 5 an san pas par eleksion. Savedir, ena enn kestion ki boukou dimoun demande, sirtou boukou bann zournalis finn poz lakestion. A Moris, se le Premier ministre ki ena le prerogativ de disoudre Lasanble avan e de fer bann snap election, setadir bann skritin antisipe. E par kont, le Premier ministre d'aujourd'hui ou d'hier, li, li egalman enn player, li egalman enn contender, li egalman enn, li konteste, li osi li pe partisip dan eleksion la antan ke lider de enn parti ou lider de enn lalians. Lefet ki li gagn sa prerogativ, avan 5 an, 4 an, li trouv sitiasion bon pou li, li fer enn snap election. Eski nou ena enn lot sistem ki kapav ena enn meyer check and balance? Mo pa kone mwa, se pa enn lakour konstitisionel ou mo pa kone ki manier sa kapav fer dan bann lezot pei, me pou ki li pa kapav fer eleksion la kan li anvi, e ranvwaye li pa kapav, nou kone, me eski pena enn posibilite? Anfin, nou konstitision, li baze lor enn sistem, Westminster system, e nou ena enn rezim prime ministerial regime. Nou pa dan enn rezim prezidansiel, e donk sa prerogativ la, kan nou bann trimin ti pe desid pou, kouma dir, Moris vinn indepandan, zot finn lager pou nou gagn enn konstitision ekrit, e se bann provizion ki ena dan konstitision. Right? Ou ena rezon pou dir, be, li, li pou enn parti prenant, li pou partisip dan eleksion, et cetera, kifer sa desizion la vinn dan so lame, be, konstitision finn met li dan so lame, posibleman, dan lavenir, pou bizin panse, eski pou met an kestion sa pouvwar Premie Minis la, eski bizin donn sa prerogativ la prezidan deside par limem, san ki pas par Premie Minis, oubien si bizin met enn, kouma apel sa, enn panel konstitisionel pou desid lor sa bann kestion la, pou, kouma dir, ena plis transparans, be sa, se, kouma dir, lavenir ki bizin desid sa, bann dimoun ki, kouma dir, ki pou ena pouvwar, se a zot de deside, e tou bann sanzman parey, zot pou bizin fer dapre konstitision, setadir zot pou bizin amenn bann amannman konstitisionel. Vwala. E piske nou pe koz eleksion lezislativ, pou explik nou le prosedir, lezetap neseser pou ariv ziska ladat de eleksion, writ of election, et cetera. E mintnan, nou vinn lor enpe lor politik. Setadir, nou ena plizier alians. Nou ena lalians MSM avek bann lezot, nou ena lalians PTR, MMM ek Nouvo Demokrat, nou ena lalians avek lekip de Bodha, de Dev Sunnasy, de Valayden, Rama Valayden, et cetera. E ou, antan ki ziris, me osi antan ki sitwayin, antan ki obzervater ki pou swiv de tre pre seki pe pase o nivo politik, ki manier ou trouv bann lalians? Par exanp, si nou pran lalians o pouvwar, nou ena MSM, nou ena ML, nou ena PM, mo krwar Patriot Morisien, ek nou ena MP, ek nou ena enn lot ki apel PN. PN se parti noter. Nou ena tousala ladan. Donk, kouma ou trouv sa, ou bann lalians la? Antan ki sitwayin, antan ki obzervater, ki ou ti pou dir mwa bann lalians la? Ena plizier lalians. Bon, e li dan folklor politik, bann parti, zot fer lalians pou, kouma dir, gagn plis sans pou, kouma dir, sey maximize zot lasans devan lelektora. Right? Enn kote, nou ena Parti Travayis, MMM, avek Nouvo Demokrat. E lot kote, ena MSM, posibleman ML, posibleman Platform Militan, posibleman Mouvman Patriotik, posibleman PMSD. Right? E nou pa kone ki bann konzonktir pou ena, ki bann sanzman pou ena dan lavenir, setadir nou pou ena, kouma dir, de gro lalians ki, kouma dir, deza ena zot bann manm o parlman, e nou ena osi bann parti extraparlmanter. Right? Be, pou demokrasi, li bon. Setadir, tou dimoun ki interese avek lasoz politik, zot partisipe, zot vinn kontribie o deba, e si elektora anvi vot zot, be, tan mie. Swet zot bonn sans. Li bon ki dan enn pei, le prosesis demokratik li vivan, dimoun partisip dan bann deba, e non pa ena enn tandans kot dimoun pa al vote, ena enn to abstansionis, right? Enn to abstansion. Nou trouve dan tou bann eleksion, ena ant 15 a, nou kapav dir, 25 poursan popilasion ki pa al vote. Sa li pa bon pou lasante demokratik di pei. Tou dimoun bizin santi zot konserne. Li bon ki, kouma dir, apar bann lezot spor, lapolitik osi vinn enn spor nasional, e dimoun konserne, kifer zot bizin konserne, parski nou enn leta demokratik. Leta demokratik vedir popilasion bizin swazir so gouvernman. Nou enn sistem kot nou apel sa representative democracy. Tou dimoun pa al asiz dan parlman, zot swazir bann dimoun ki zot met dan parlman. E sa se enn konsep ki nou finn erite de la sivilizasion grek, konsep de demokrasi e osi konsep de trial by jury, de konsep inportan. Dan Lind milener, sete bann lanperer, bann lerwa ki ti pe gouverne avek zot lasanble, bann konseye, dan bann lezot pei, sete larwayote, et cetera. Me Lagres ti devlop enn sistem de demokrasi e se enn de bann sistem ki finn adopte atraver lemond. E demokrasi li la, e dimoun bizin, lepei, lepep, li souverin dan enn demokrasi, e se li ki desid gouvernman. E li bizin, kouma dir, zour eleksion, li exers so souverennte. Right? Li swazir ki kandida li pe mete, ki gouvernman li pe mete, parski lavenir pei pou ipoteke pandan 5 an par sa gouvernman la. E ki kalite desizion sa gouvernman la pou pran, eski pou desid bann zafer dan zot lintere? Normalman, bann parti vini avek enn manifes elektoral e zot mete ki bann zafer ki zot sipoze fer, ki zot pou fer, et cetera. E popilasion, an fonksion de manifes, zot swazir gouvernman. Right? E li toutafe, wi. Sandeep, enn ti kestion. E a Moris, nou pena sistem la, bann la kouma ki dan lezot pei ena, mem Langleter, ena. Si mo vot enn dimoun le 17 novam, nou pran enn dat. Le 17 novam, mo vot enn dimoun, apre, 5 an apre, savedir ver novam dan 5 an, ki li pou revinn devan mwa pou demann vot, oubien so parti, oubien so lalians. Me antretan, li al vot bann lalwa, li al vot bann mezir, li al vot bann protokol e prosedir ki souvan, elas, li kapav kont mo lintere, li kapav kont mo liberte, li kapav kont mo drwa. E eski napa enn system of recall, setadir ena enn sistem ki bien organize, mo pa kone teknikman kouma pou fer li, me bann dimoun kapav asire e fer enn sistem ki si ou fane e ou al kont mo lintere, klerman, nou kapav fer enn petision selon enn sistem etabli e nou kapav demann revok ou. Eski li posib sa, ki ou panse lor la? Ben, se enn zafer bien, kouma dir, apresiab, fortman louab, seki ou pe propoze. Setadir, the right to recall a member of the National Assembly. Me malerezman, nou konstitision pa finn prevwar sa ka de figir la. Kapav finn met enn parlmanter ou finn elir li dan ou sirkonskripsion. Apre, ou trouve, sipa li pe fane, sipa li pe komet bann ofans, sipa li pe fer bann akt repreansib. Malerezman, pena sa right of recall, exsepsionelman, si li finn pas lakour, si finn pourswiv li, si li finn kondane pou plis ki 1 an danprizonnman, la so siez vinn vakan. Me nou kone sistem ki nou ete, eski pou pourswiv enn manm parlmanter, sirtou si gouvernman, e ki vites so pou pourswiv li, right? Eski so pou atann, so pou fer lanket, so pou res fer lanket, oubien, right, kan so prose pou determine, ben, sa, li pran boukou letan. Right? Me nou finn ena bann dimoun ki finn pas lakour e, bon, nou pa pou komant lor sa, right? So finn gagn prose expeditiously, right? Wi, ena bann dimoun, wi, ena bann dimoun, e mwa, mo konn bann prose lakour intermedier pe pran de dizenn, de vintenn dane, right? Ena pe pran 12 an, apre 12 an, pe gagn akitman. Me ena boukou kestion res poze. Nou pou vinn enn tibout lor zidisier taler, pa pwint ledwa a ki ke se swa, me nou pou gete kouma lapopilasion trouv kan bann kes tarde, et cetera. Nou pou vinn lor la enn ti moman, me lezerman, kan nou koz lor lindepandans de zinstitision. Donk, mo panse, mwa, ki lalians MMM, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, zot ena bann dimoun ki otour zot, bann ziris, bann konstitisionalis, petet zot kapav konsider laposibilite de trouv enn formil ki adapte avek nou pei, ki adapte avek nou elektora, avek nou mers, nou kiltir, e ki pa kan ena enn boug kour gramatin, li leve, li anvi dir, be, sa depite Gary, mo pou bizin fer li perdi so plas depite. Non, li bizin ena bann striktir, mo panse, mwa, ou konn sa mie ki mwa. Donk, kan nou pe koz, zisteman, mo konn bann ka kot enn dimoun, enn politisien pourswiv enn lot politisien pou difamasion. Mo konn boukou bann ka, ou konn sa pli bien ki mwa, sa de la, inn pourswiv kes, ranvwaye, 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 a tel pwin ki kan inn ariv ler pou fer kes, zot toulede vinn dan mem lalians. Donk, kifer bann kes tarde? Kifer bann kes tarde? Eski nou mank, nou pena sifizaman de mazistra, de ziz, et cetera? Pourkwa ena boukou de retar? Pa mwa ki invant sa, boukou dimoun dir li, e mwa, mo trouv bann kes kouma tarde, e alor, ki nou kapav fer, san ki nou rant pwint ledwa o zidisier, hein, san ki nou montre ledwa o sef ziz, o DPP ou e ot. Nou pe zis dir ki manier pou fer ki dan lopinion piblik, dan lespri bann Morisien, sirtou bann Morisien lambda, bann Morisien ki pa konn lalwa, me kouma nou kapav met sa dan zot latet ki, vwala pourkwa il y a du retard e pourkwa sertin kes li pran 5 an, li, obligatwarman, li pa pran 10 an. E ou kapav explik mwa, selon ou, ki enn ziris, san nou pwint didwa ki ke se swa, hein. Wi, e ben, li bon pou fer resortir ki, dapre nou konstitision, le zidisier, li indepandan de bann lezot pouvwar lezislatif e exekitif, e zot deside an tout indepandans. Me seki nou finn erite kom sistem depi lindepandans, depi Angle finn kit nou, finn ale, pa finn ena gran reform dan zidisier. E nou trouve ena enn retar, parfwa ena enn retar, ena bann dimoun ki responsab, Right? Retar, parfwa, li vinn lor avoka, parfwa klian pe sanz avoka plizier fwa, right? Parfwa bann demann de ranvwa, me parfwa lakour pa organiz se sistem dan enn fason ki kapav ekout enn zafer e determinn sa pli vit ki posib. Right? Lakour pa akord priorite a sa bann zafer la. Par exanp, enn personn, enn bann zanfan, zot paran finn mor dan aksidan, right? Avan bann fami pou retenir avoka, avoue met enn kes reklamasion domaz, Sa, li pran boukou letan. 4, 5 an, apre 4, 5 an, konpagni lasirans pou fer lapel, pou pran 2, 3 bann ane ankor, be, kan dimoun la pe gagn konpansasion, kan li ti bizin sa larzan la, li pa finn gagn li, vev e orfelin ti bizin sa larzan la, pa'nn gagn li, zot pe gagn sa bien apre, e larzan la finn devalie avek linflasion. Be, sa, se enn problem ki res antie. Okenn gouvernman a se zour pa finn adres problem dele dan zidisier, kouma pou met lord, kouma pou diminie dele. Par exanp, kes vaksin. Gouvernman pe inpoz enn vaksin atraver regleman. Moris, nou enn ti pei, 1.2 milion dimoun. E nou ena enn Lakour Siprem pou 1.2 milion dimoun. Right? Kalkile Lenn ena plis ki 1 miliar dimoun, ena enn sel Lakour Siprem. Moris forse de santenn dafer son loze. Laba an Inn, de santenn de milie dafer son loze toulezour. E gouvernman koumans inpoz vaksin obligatwar, enn siantifik dan Lenn met enn kes par public interest litigation, Lakour Siprem Lenn rann enn desizion an tan rekor, right? E Lakour Siprem deklare ki sa vaksin Covid la, li pa enn vaksin, e gouvernman pa gagn drwa inpoz lor dimoun, fer santaz, blok akse lekol, lopital, servis piblik, e gouvernman pa gagn drwa, kouma dir, inpoz lor dimoun pou sign bann consent form pou dimoun fer vaksin. Par kont, Moris, nou'nn met kes in good time, ena bann litigant ki conscious zot human rights, ena bann avoka ki pe fer kes pro bono, inn met kes, inn burn the midnight oil, e finn met kes devan lakour, me kes finn ranvwaye, ranvwaye, e lane prosenn ki kes pe fixe, pa on the merits, me lor bann pwin preliminer. Be, nou demann noumem, eski nou bizin enn divizion konstitisionel pou ekout tou bann zafer inzonksion, pou get tou bann zafer human rights, pou get tou bann zafer konstitisionel, pou get tou bann zafer elektoral, pou gagn enn zizman in good time? Sa enn gran kestion res poze. Par exanp, bann zafer lakour intermedier pe retarde, finn ena enn sistem de sanzman de mazistra. Kan finn sanz mazistra, ena mazistra fini ekout kes plizier bann ane, fini ekout sinkantenn de temwin, trantenn de temwin, sann kout la, kan zot sanze, zot pa gagn lokazion konplet travay ki zot fer, e la, tou bizin rekoumanse devan enn lot mazistra, rekoumans tou a zero. Enn kes inn deza pran 10 an, aster pe rekoumanse, e sa pou pran ankor plizier ane. Me sa bann sistem ki, right, nou pou bizin regete, right, e enn gouvernman bizin vini, li pa pou kapav inpoz sa bann reform la, li bizin amenn enn komision, kouma ti ena komision Mackay, ki finn fer rekomandasion, e zame pa finn implement sa rekomandasion la, kot Lord Mackay ti dir enn kes lakour distrik dan lespas 3 mwa bizin fini loze, enn kes lakour intermedier dan lespas 6 mwa bizin fini loze, enn kes Lakour Siprem dan lespas 1 an bizin fini loze. Dan lepase, nou finn ena kes lasiz finn loze dan 5 an, me nou ena kes kot bann dimoun lor rimann 5 an, 4 an, 6 an, 7 an. Wi, sa, par exanp, Alina, rimann, par exanp. Dimoun la, li res rimann mem, li ale mem, li ale mem, e so drwa, so liberte, inn bloke la. Me personn pa ankor prouve ki li koupab, ki li kondane, ena enn verdik kont li, ena enn santans. E ki manier nou pou fer la? E se enn form d'inzistis, a mon egar, hein, a mon avi, pardon. Be, ena bann kes koumsa, kot bann dimoun, mo rapel enn de bann kes ki mo ti gagne, right? Akize, li lor rimann pandan 7 an, e mo gagn sa dosie la pro bono, se enn sarz murder, right? Swadizan li'nn pwagnard viktim avek kouto, viktim la finn desede, right? Me rapor lotopsi dir dimoun la finn mor avek asfixia, right? Finn mor avek asfixi. E avoka parke dir mwa, get sa, to pe fer enn kes pro bono, pe fer li pled koupab. Mo dir, non, pa kapav fer li pled koupab. Li pe dir li, li pa finn pik sa dimoun la, li pa finn trangle sa dimoun la, e lapolis pe dir li'nn mor avek kout kouto, e rapor lotopsi pe dir finn trangle li, finn touy li. Les nou fer enn trial. E apre ki arive, reprezantan biro DPP, zour koumans trial, li vini, li nole prosekay sa kes la, larg dimoun la. Be dimoun la inn perdi 7 bann ane dan prizon, e 7 an li'nn perdi so liberte, wi, 7 an, boukou, hein. Right? Be liberte, nou pe pran liberty of the citizen for granted. Right? E avan lepok Olive Reeve, ti ena bann dimoun ti pe res lor rimann 9 an, 10 an. Lerla Guy Olive Reeve ti al fer enn premie kes an 2001, Dharmalingam. Right? Apartir de sa, finn ena reform. E mo osi, mo finn gagn lokazion travay lor enn kes kot ti ena enn personn ti fer fas enn prose 14 an devan lakour intermedier, avek so lapel tou finn fer 16 an. Se Prakash Boolell. E kot konsey prive finn dir ki bizin fer de sort ki zidisier Moris, li organiz so sistem pou ki enn personn benefisie d'in prose ekitab dan enn dele rezonab. Si bizin ekout enn kes dedie Indien, kouma lasiz fer, ekoute toulezour, intermedier bizin kapav ekout enn kes toulezour, e non pa ranvwaye, enn kout ranvwaye 3 mwa, re-ranvwaye 5 mwa, re-ranvwaye 6 mwa, e kes res ranvwaye mem. Right? Me finn ariv ler, me fodre ena enn volonte politik pou amenn reform dan zidisier, parski zidisier se enn sekter indepandan, e bizin amenn bann reform ki bizin pou nou gagn batiman avek Lenn. Right? Nou pa depans nanye dan zidisier, me omwin nou bizin, kouma dir, kapav rekrit boukou plis mazistra, boukou plis ziz pou clear sa bann backlog la. Right? E non pa seki nou apele dan Hindi gagn tarik, kes res ranvwaye, sak fwa res ranvwaye mem, e ena dimoun pou, kouma dir, lav zot repitasion, zot bizin pas 5 an, 10 an lakour, e finalman, kan zot blansi, right, zot fini, kouma dir, pas enn kalver, right? Zot fini, e ena dimoun mem bliye. Ane, ena dimoun mem letan bliye tou. Zot bliye. Bann sinp ti zafer terin, anpietman ant de vwazin pe lager avan transe, li pran boukou lane. Right? Be, finn ariv ler pou met bann solision, right? Sipa bann zafer mediasion ki nou deza ena, right? Me inn ariv ler pou, kouma dir, fer li vinn pli efikas. Vwala, Sanjeev, nou pe koz bann kes, nou pa pe, nou res dan sa size, dan le kad konsernan le zidisier, lalwa, lapolis, lanket, et cetera. E finn ena enn ka ki inn fer, inn vinn enn kes nasional e mem internasional, tou dimoun koz li, e finn ena lamor ou lasasina de Kistnen. E ziska zordi, konbien tan inn gagne, me nou ankor, nou pa kone, nou pa konn ditou ziska ler, enn kout bann anketer o debi dir sete enn swisid, apre, ler gete, pli tar, mazistra finn fer enn anket zidisier, inn dir, et cetera, ou koumsa, mie ki mwa, e, be sa pa enn kes ki ti bizin, be tou sa letan la pe kontigne mem, kontigne mem, be kan nou pou kone ki e lakize, quels sont les accusés précis e ki verdik, ki zizman, ki santans, ankor ki ena enn afidavit ki inn zire par misie Sibden. Wi, kes Kistnen, bon, nou swiv kes Kistnen de pre parski Wi, se sa mo poz la kestion la. Madam Kistnen ti finn retenir mo servis, E apartir de la, nou ti mont enn team legal, enn lekip legal pou, koumadir, partaz tou bann travay. Be, kestion res poze, finn ena enn judicial inquiry. Nou bizin tir sapo ki biro DPP finn aksept nou reket, finn donn enn lanket zidisier rapidman, finn ena enn lanket zidisier ki finn pran, finn ekoute, finn ekout plizier temwin, boukou temwin finn ekoute, e finn gagn enn rapor, e rapor la, bon, kwaki pa finn rann piblik, rapor la deza dan domenn piblik, inn fini fer judicial inquiry, finn ena murder, finn fer cover up ladan, cover up a tou le nivo. Be la, dimoun poz kestion, be kan pou ena preliminary inquiry, lanket preliminer, kan pou ena? Kan lapolis pou konplet so lanket pou avoy biro DPP, pou ki kapav ena preliminary inquiry, e kan pou ena pourswit, kan bann dimoun pou pas laziz? Right? Finn ena murder, finn ena kidnapping, finn ena sekestrasion, apre sa, finn ena cover up, ena enn laspe asasina, aster ki rezon lasasina? Mazistra dan lanket zidisier ti dir ena trwa posibilite. Enn premie posibilite, lanplwa fiktif, enn deziem posibilite, depans elektoral, enn trwaziem posibilite, se bann depans extravagan, bann kontra finn alwe, procurement, a gos, a drwat, bann kamarad, bann bofrer, bann ti kopinn, de santenn de milion roupi. E, right, nou pa trouv l'ICAC inn sanz non, inn vinn FCC, l'ICAC pa finn anket laspe la ditou. Nou finn ena enn prose devan lakour intermedier, kot lapolis finn bakle enn lanket, mem mazistra pe dir lanket pa konple, lanket inn mal fer. E anplis, temwin ki bizin apele, constituency clerk Premie Minis, pa finn apele, e tou dimoun kone constituency clerk Premie Minis ti finn dir, Madam Kistnen zame pa finn travay constituency clerk. Kestion ki bizin poze, be kifer pa apel bann temwin kle, kifer zot get bann loopholes dan informasion, e kifer zot pa fer lapel apre? E, right, ena bann rimer dir ki ena bann dimoun ki pe travay dan biro DPP e biro DPP vinn enn pepinier. Apre sa, pou sertin bann parti politik, be, how far it is true, reste à confirmer. Wi, nou pa pou al pwint ledwa ki ke se swa, me touzour est-il, mo pran lafer Kistnen, parski ou osi, ou ti angaze pou ladefans e pou fer lalimier lor seki inn ariv lazan di MSM dan nimero 8. E sa, nou dakor. Me mwa, mo kestion, se ki bann dimoun inn dir, me enn kamarad demann, me to pe al koz ek Sadik, me sel kestion ki dimoun demande, me kan nou pou gagn enn lalimier sur ce meurtre, sur asasina, kan nou pou kone dabor kisannla sa, ki dimoun ki inplike ladan? Nou kone ki it was a murder, parski lakour, lanket zidisier dir li ti enn murder, a bann sefo ki ou ek ou bann kamarad inn fer, me dimoun pe kone, me kisannla sa? Si ena enn murder, pa dir mwa ki Parti Travayis ki touy li, pa dir mwa se MMM ki touy li. Eski sa fatig dimoun? E mo repran seki mon ami Xavier Louis-Duval ti dir, osi lontan ki MSM pou o pouvwar, li dir, hein, osi lontan ki MSM pou o pouvwar, zame pou fer lalimier, pou osi fer lalimier lor sa kes de Kistnen. E vwala, mo ekout ou. Wi, setadir kes Kistnen, nou ti seye dan mezir di posib, amenn bann private prosecution lakour konsernan lanplwa fiktif, me malerezman, DPP finn aret nou private prosecution, e kan bannla inn fer public prosecution, zot inn fer public prosecution avek tou so loopholes, ki public prosecution finn enn fiasko lor tou le plan. Me nou, antan ki avoka, right, nou pa kapav amenn private prosecution lor laspe procurement, parski lalwa pa permet nou, e non pli nou kapav amenn private prosecution pou murder, parski lalwa pa permet nou. Sa se prerogativ DPP pou demann lanket preliminer e pou pourswiv bann akize devan lasiz. Right? E la, pardon, ala enn propozision ki kapav fer a nouvo gouvernman e fer enn sistem ki, seki nou pa kapav fer, nou kapav fer dan lefitir. Dan enn pros avenir, posibleman, bann gouvernman bizin konsidere permet bann individi ki leze amenn private prosecution, qu'il s'agit lakour distrik, intermedier oubien lakour siprem, e osi introdwir enn sistem ki apel public interest litigation, ki ena li dan Lind. Ninport ki sitwayin kapav pourswiv ninport ki minis, premie minis, amenn li. E zot fer li laba, zot fer li laba. Amenn li, si ena maldonn, si ena bann magouy dan bann procurement oubien dan bann recruitment, kapav servi sa zarm legal public interest litigation. Right? Me sa, eski bann gouvernman pou, kouma dir, donn bann pouvwar a popilasion, a lepep, bann pouvwar osi inportan? Right? Bien sir. E sa di, mo fer enn ti interipsion, mo fer tou nou bann oditer, oditris, nou bann internot ki pe ekoute, e o non de Morado e de lekip ki pe soutenir li kom backup, pe fer sa lemision la, nou profite an zot non e an mo non personel, nou swet ou bon aniverser. Mersi. Mersi boukou. Nou atann enn moman pou fer li, me nou kontan ki ou vini avek nou sa zour la, e nou swet ou long vi, an bonn sante, an bonn sante servo, fizik, e tou seki ou fer ziska zordi kom avoka, nou carry on, e bann sa ki bizin dan sa pei la, e nou swet ou enn bonn fet, donk, an fami, e vwala. Mersi boukou, mersi boukou. Donk, vwala, nou carry on, mintnan nou fini fet laniverser, nou fini koz laniverser, nou retourn lor seki nou ti pe koze taler la. E nou ena osi bann dimoun ki zordi lepep de Moris, seki bann la dir lepep, lepep ena enn sertin nonb de preokipasion, de difikilte, de hard time, par rapor a seki le gouvernman pe sey konpanse dan enn sertin fason, pe sey ed zot amortir sa bann difikilte ki ena, e dan enn sitiasion koumsa ou, antan ki sitwayin, antan ki ziris e antan ki enn obzervater dan nou pei, ki, selon ou, kelke gro problem ki ti bizin akord le pli gro priorite a sa bann problem la? Ou nek sit mwa, nou pa pou al long lor la, me zis dir mwa enn kou, selon ou lektir de la sitiasion sosio-ekonomik a Moris, quels sont les problèmes, quelles sont les préoccupations majeures, les plus importantes, les plus prioritaires de notre population, ce qu'on appelle lepep? Wi, e bin, pandan sa 4 an la, nou finn remarke, right? Problem sosial, setadir pa respekte bann drwa imin, right? Finn ena boukou bann arestasion arbitrer ki finn ogmante, boukou plis ki avan. E setadir areste agos adrwat, form enn lalis, met enn lekip SST spesial pou aret bann dimoun ki koze, social activist, bann human rights lawyer, plizier avoka finn gagn problem, plizier bann kamarad. Kifer? Parski zot fer case ansam avek nou dan Avengers, right? Finn apart arestasion arbitrer, nou finn trouve tortir bann sispe, servi taser, pe torsionn bann torsioner alev, sa osi li kontrer a drwa imin. Nou finn trouve vaksin obligatwar, atint a lavi prive. Nou finn trouve reenrezistreman SIM card, atteinte à la vie privée. Sa, se terib, sa, terib, sa. Nou trouve bann skandal, bann procurement, setadir dilapidasion fon piblik. Nou trouv sa dan ka Stag Party. Nou trouv sa dan zafer Kistnen. Bann procurement, finn trouv plizier bann procurement officer finn disparet. Madam Mooniaruth e Kanakiah resaman, mazistra pe demann a avoka parke, gouvernman, be kot inn ariv tou sa bann dosie la, dapre ransegnman, tou bann dosie inn perdi. Mazistra dir, be al rod tou sa dosie ki Kanakiah. Parski omwin ena set dimoun inn mor, sis a set dimoun. E ankor dosie pa pe gagne ankor. Be kan nou pou fini avek sa, Bhai Sanjeev? Ena procurement, apre ena bann soz skim ki zot met an plas pou, kouma dir, dilapid fon piblik, parmi ena MIC, et cetera. E apar sa, ena problem linflasion, ki pa pe zer sa kouma bizin, vann lesans, dizel, et cetera, so pri doub, pe met bann sibsid ladan, malgre ki pri lor marse mondial inn bese. Mo finn gagn lokazion partisip avek Nishal Joyram dan so grev de la fin kont ogmantasion, setadir pri lesans. E apar sa, linflasion, linflasion, se enn problem terib. Ena lakoripsion osi. Koripsion, nou finn trouv boukou bann ka koripsion, nou finn trouv ka Stag Party, kouma pe alwe later 733.4 a Franklin, so bann pretnon, pou fer ranch, pou fer fimri, pre avek Grand Bassin. Wi. Be sa, parmi bann skandal ki finn ena e bann skandal ki bizin fer lepep reazir, apar, biensir, murder Kistnen, right? E li met an dout nou fason gouverne, eski nou enn demokrasi, eski nou enn leta de drwa, enn azan prinsipal enn parti politik pe asasine, pe zet dan karo kann, ki pe ariv lanket? Ena cover-up. E sa, wi. E sadir, parmi bann preokipasion, bann sondaz, bann survey, e mwa osi, mo dan lor koltar, mo ekout dimoun, ena osi sa problem ladrog. Mo pe met li dan separe bann lezot kalamite ou bann lezot sitiasion difisil, se ladrog. Mwa, antan ki zournalis dan bann lezot radio, ikonpri Radio One, ikonpri Top FM, nou fer boukou, boukou, boukou lemision. E kot ou trouve ki dimoun pe mor, bann zenn pe mor anba laboutik, overdose, ou inn sey enn nouvo prodwi, pe inport pa bat latet, pa whatever it is, e nou ena enn ADSU ki li sipozeman antidrog, so travay. Ena boukou bann dimoun ki korek ladan, ena mem ki mor dan lexersis de se fonksion dan larezion de Mahebourg, e ena dan ADSU, me la, se enn kree, parski la, depi kelke tan, kree SST. Mo apel li SST. E la, ena boukou dimoun per parski zot kapav vini fer planting. Zot pa neseserman zis pe sezi ladrog, zot plante osi. E zot plant, planting dan loto, ena bann koleg mem inn gagn problem. Mwa, mo bann koleg inn gagn problem. Ena boukou dimoun gagn problem, me mwa, pa gagn, to pa per twa. Mo dir, mo per Bondie, mwa. Apar sa, mo pa per personn, Die a protez nou. Me sa zafer la, ki manier nou pou tackle enn sitiasion de proliferasion de ladrog? Mo dir li lot zour lor radio, mo redir li ankor, pran lakot wes, ale zis pre kot pon Souillac. E la mem ki, selon mo bann ransegnman, ena boukou kokainn ki vande. Seki bann ransegnman ki mo ena. Li kapav, mo pa kone, me selman bann dimoun ki dir mwa. Me SST, mo pa konpran. Dir mwa ou, ki ou panse, eski se enn zafer mete pou fer per, oubien li vreman objektif se efikasite dan le konba contre le trafic de drogue. E mo trouve, kouma dir, pena enn volonte pou amenn sa konba la kouma bizin. Nou trouve bann pli gran kargezon ladrog inn vini, se pa lapolis ki'nn arete. Par exanp, Mauricio, ladrog pe vinn dan tram gouvernman. Mauricio, pe vinn dan traktopel. Se bann mekanisien Island Blight ki'nn dekouver sa. E aparaman, wi, aparaman, scanner pa ti marse ziska zour la, dan lepor. Ladrog pe vini dan Wakashio. Mwa, mo okouran, feu Youssouf Mohamed okouran, me malerezman, li dan enn sitiasion delika, li pe reprezant kapitenn bato. E a mo reket, li pou retir li dan sa kes la, li pou refund kapitenn bato, so fami, so larzan. E li pou dir mwa, li pe donn mwa benediksion, go ahead. Nou pou met private prosecution, nou pou dimann enn lanket zidisier lor sa bato la pou kapav gagn kapitenn bato ek so lekip vinn depoze. Me malerezman, DPP pou prese pou vinn aret nou private prosecution e antretan nou pou trouve DPP pou vinn avek enn sarz, endangering marine life, pou les kapitenn ale apre de bann ane detansion. E mister pou res antie. Mo ransegnman konfirme par Met Youssouf Mohamed, Wakashio ti pe amenn ladrog an gran kantite. Me nou ti anvi kone kisannla ki ti pe resipient sa ladrog la. Me lemister finn res antie parski enn avoka pa pou disclose bann zafer konfidansiel. Bien sûr, bien sûr. Non. Me ena enn lot zafer. Nou fer nou devwar sitwayin, nou finn fer nou devwar avoka, nou finn organiz lamars avek boukou dimoun, 29 out, nou finn met private prosecution, kat private prosecution lakour Mahebourg, me DPP dalor pa finn konpran laporte sa bann private prosecution la, kifer nou pe lager. Wakashio, se pa zis lanvironnman, oil spill, se pa zis ladrog, me se osi defans linteryer pa pe fonksione, kouma enn bato inn vini, inn akoste, kouma nou Coast Guard, nou lapolis, nou SMF pa finn al tcheke, apre pa finn fer lanket, apre finn al koul bato la an tout vites pou detrir tou bann prev. Voilà, e mwa osi, mo swiv sa de pre antan ke zournalis, hein, e ena bann zafer ki, bon, ou dir mwa private prosecution, bon, inn ariv seki inn arive. Ok. Me eski ena enn ka kouma enn bato inn rant koste dan nou delo interyer, nou pa pe koz zone ekonomik ekskliziv, dan nou delo, li vini, be ti ena bann radar partou, lor airport ena radar. Ki manier sa bato la inn finn eswe lor Brizan? E ena ladrog, piske mem bann zanimo, enn sertin nomb de bann bet ki viv, bann animal soumarin, bann marin plito, inn mor, ou inn soule, mo pa kone, me dan enn ka parey, met, odela de labonn volonte de bann avoka, de bann ziris kouma ou, pou fer enn private prosecution, pa'nn reysi. Me eski Leta morisien, Leta morisien, tou so sistem an ron, li pa kapav dir, me kot zot pa fer lanket bann la zot? Wi, be, ena minis lanvironnman so responsabilite, minis lapes, resours marinn so responsabilite, e osi minis linteryer. Si sa bato la pa ti pe amenn ladrog, si sa bato la ti pe amenn bann zafer radioaktif, si sa bato la ti pe amenn bann teroris, si sa bato la ti pe amenn bann pirat somalien, right, be ki ti pou ariv nou pei? E li pre airport, li akote airport. E nou defans pa pe fonksione. Nou ena enn elikopter spesial ki gouvernman Lenn ti donn nou, sa elikopter la apel Dhruv. Nou ena enn ti elikopter Chetak ki kapav fer bann ti distans, me Dhruv se enn elikopter spesial, e elikopter la depi 3 an li anpann parski ti ena enn ti pies apel actuator. Right? Sa inn anpann ladan. E zot pa finn commission sa, zot atann oil spill, bato kas an de, tou delwil fane, lerla zot fer emergency procurement, zot aste sa de Paris, lerla trou pe vinn an operasion kan delwil inn fini fane partou. Nou sistem, nou defans, setadir li dan pilotaz otomatik, dimoun pa pe supervise nou souverennte teritorial, bato finn akoste, finn rant dan teritwar, internal waters, unchecked, fer koumadir enn bato parey rant dan Lasinn oubien rant dan Lamerik san dimann permision. Ouswa Liran, ou panse prezidan Lamerik pa pou dir so larme, ale al tcheke, gete ki sa bato la, ki kouyonad sa, li'nn rantre san permision, ki li pe fer, ki li pe transporte, al kestionn zot, al aret zot, amenn zot ater, right? Ninport ki pei sivilize ti pou fer sa. La Réunion, minis réunionnais, minis franse, ti al dan elikopter ansam avek Nando Bodha, ansam avek Ramano, ansam avek Sudhir Maudhoo. Kone ki minis franse inn dir zot? Inn dir zot, zot bann zwav kouma minis. Zot bann inkonpetan. Zot pa'nn mem al tcheke. Zot ti kapav telefonn La Réunion dan lespas 30 minit. La Réunion ti pou fini organiz so sistem. Zot ti pou anserkle bato avek bouwe. Zot ti ponp tou bann dizel, bann mazout, bann lesans. Right? Pa ti pou ena oil spill. Dan lespas 30 minit, zot ti pou fini intervenir, zot ti pou fini fer sa. Kifer pa'nn dimann led a La Réunion? Be, sa enn gran kestion. Wi, ena enn kestion ki mwa, idrokarbir finn fane dan lagon, finn andomaz lavi marinn, pwason finn mor par milie, de santenn de dofin finn mor, right? E nou kone, dofin pa'nn mor avek idrokarbir, dofin finn swiv bato, dofin inn mor avek ladrog. E mo finn al temwagn sa dan enn laferm ki apel Medine Bambou. Bannla ti panse mo enn kad minister, bannla finn fini donn mwa akse, kan zot trouve mo, right, kan zot al dekouver, inn tro tar, mo fini trouv dofin, mo fini trouv bannla. Right? Se apartir de la ki nou vini avek private prosecution dan lakour Mahebourg. Met, mo pa pe dir ou fer komanter direkteman lor la, me mo pe dir ou ki mwa, mo pe dir li, ki ena sertin dimoun ki pros avek le gouvernman, avek les partis ou le parti o pouvwar, sa bann dimoun la, inn retrouv zot lor sa bato la, alor ki zot ni enn sofer, ni enn floter, mo pa gagn konpran ki sa bann dimoun la ti pe fer lor sa bato la. Mo pa pou nom so nom, me dimoun kone ki mo pe dir, e sekreter, koumadir, bannla kapav ziska al lor sa bato ki pe amenn ladrog. E se kler li amenn ladrog. E zot pe al laba, me ki zot al fer laba? Zot pou fer bato la flote? Mo pa gagn konpran. Kone komiser polis pa finn gagn instriksion pou al lor sa bato la, right? Komiser polis dalor ti enn inzenier exper, e sa zafer oil spill la, dan lespas enn zour, li ti kapav fini regle problem la, li, a so nivo. Li pa finn gagn permision, 31 Zilye ziska le 6 Out, e sa personn la, li, kouma li finn gagn permision, kouma li finn al lor sa bato la, sa se enn gran pwin dinterogasion. Me apar zafer Wakashio, nou bizin fer resortir ena zafer Franklin, kot Franklin pe opere an tout inpinite, e komiser polis pe donn dimoun paspor pou al pran zot kargezon La Réunion, e nou trouv Franklin finn opere tou sa bann ane la, zame pa finn aret li dan Moris. Kisannla finn aret Franklin dan Moris? Se Radio Plus. Radio Plus ki'nn fer aret Franklin, Radio Plus ki finn amenn kouma tou sa dan lalimier di zour. Me eski ena enn volonte kan nou trouve gouvernman range, Franklin pe gagn terin, lot kote, ena biznes ti papie, be nou poz nou boukou kestion. Right? Eski gouvernman ena volonte pou rezoud sa fleo la? Li paret, boukou dimoun ki mo zwenn, mo pa fer sondaz, parski mo pena lemwayin pou fer sondaz, me mo kone, parski mwa, enn de mo kamarad defin, Hervé Masson-Dignon, li ti pe fer sondaz, li enn pionie sondaz isi, li explik mwa de bann zafer. Bon, mo kone boukou dimoun, me se sa, me kouma bann dimoun kapav ouvertman, piblikman, san kasiet, san met mask, ouvertman, an plin zour, zot al lor enn bato ki pe amenn ladrog, e li prouve ki sa pe amenn ladrog, me ki li ena fer lor sa bato la, li? Eski lapolis pena sifizaman ground pou ouver bann lanket, pa atann ki bann ziris e bann lezot travayer sosial, etsetera, bann ziris, met enn private prosecution? Me kifer lapolis, li, li pa fer bann lanket la? Mo pa gagn konpran. Vwala lasitiasion. Donk, met nou, nou ena bann mwayin bien limite antan ki sitwayin, antan ki avoka, dan lamezir di posib, nou pe sey mintenir leta de drwa, sey mintenir lademokrasi, sey lager kont kriminalite, sey lager kont enn mafia organize, sey lager kont bann atint a bann liberte fondamantal. E fode pa nou bliye, sa konstitision ki nou gagne la, dan bann drwa ki nou finn gagne la, fode pa nou renie sa bann drwa la, parski nou bann tribin finn lager, finn lager pou nou gagn lindepandans, finn lager pou nou vinn enn pep lib, finn lager pou ki nou viv dan enn demokrasi, kot ena leta de drwa, kot ena bann drwa imin. Fode pa aster la nou renie, nou gagn per, e nou pou gagn lokazion exprim nou kan ena eleksion. Nou pou gagn lokazion, right, met bann dimoun ki pou responsab destin nou pei. Fodre nou pran sa lexersis al vote la serye, e osi, lot kote, fodre bann dimoun, bann lalians ki ena, bann parti, met bann dimoun valab, bann dimoun konpetan, bann dimoun ki konpran kiete sa lademokrasi, kiete sa leta de drwa, kiete sa ledrwa imin. Vwala, enn minit, Sanji, nou terminn lor la. Ena enn gran problem, nou koz sa plizier fwa, ou koleg Rama Valayden, anfin, tou inn koz li, se lindepandans de bann institision piblik, ikonpri zidisier, lapolis, anfin, tou seki nou apel lezinstitision nasional, piblik nasional, zot lindepandans par rapor, kouma nou dir, dan konstitision dir, li bizin indepandan par rapor a lot de pouvwar la, setadir le pouvwar dan parlman, setadir le pouvwar, ena pouvwar, kouma apel sa, exekitif, ena pouvwar lezislatif, me ki manier nou pou fer, mo trouv sa bien zoli, kan met ankadre, kan met bann ti rozet tour li, me dan lapratik, nou fek trouve lor Wakasio, nou kapav dir lor Sir Gaëtan Duval, sa Raymond Auclair, Sir Gaëtan Duval, nou kapav dir lor enn tonn, enn tonn, enn tonn, kot la, linstitision responsab, li pa azir an indepandans, li flout, li viol sa prinsip ki nou fek site, ki li bizin indepandan par rapor a lot de pouvwar, setadir lezislatif e exekitif. Me ena interferans a tou bann nivo. Interferans sirtou dan lapolis. Lapolis sipoze fer so travay an tout indepandans, komiser polis sipoze fer so travay an tout indepandans. Aster, pou dimann ou kestion, si Premie Minis dan enn diskour politik, li pe dir koumsa li ena radar, e intel ena radar, e intel la, se enn avoka ki pran bann kes kont gouvernman, e ki nou trouve apre finn ena planting kot li. E nou etablir klerman, nou ena enn ruling Lakour Bambou, kot nou finn met enn mosion, nou finn debat mosion, e lakour finn donn enn desizion, enn ruling, kot finn dir arestasion de misie Akil Bissessar pa ti zistifie. Ni lapolis inn fer lapel, ni DPP inn fer lapel, e a se zour, sa desizion la, li res judicata, setadir se enn desizion de Lakour de Zistis ki dir ki lapolis finn azir de fason arbitrer, finn fer enn lexersis ki apel planting. Right? E eski dan enn pei demokratik nou kapav permet bann zafer parey? Nou kone dan bann pei sovietik, kan gouvernman pa kontan bann zournalis, pa kontan bann human rights lawyer, bann social activist, fer aret zot, apre dir ki inn gagn ladrog kot zot, koumsa gat zot repitasion, stigmatize zot, apel sa give the dog a bad name and hang it. Wi, right? Voilà, ena pei, zot kapav dir sa zournalis la, sa avoka la, ena pei, zot dir, be li deklar li fou, met li dan lazil. Lerla, ena bann pei fer sa. Si nou ti pou koloni britanik, si nou ti pou sou larenn Elizabeth oubien lerwa Charles, zame pa ti pou ena sa bann kouyonad la. Right? Me gagn lindepandans, nou met pouvwar dan lame bann dimoun ki pa kone kiete sa demokrasi, kiete sa drwa imin, kiete sa leta de drwa, kiete sa separasion pouvwar, zot tir enn lalis, e dan lalis ena bann zournalis kouma ou, ena bann avoka kouma mwa, ena bann social worker, ena tou bann dimoun ki pe kritik laksion gouvernmantal. E zot, zot lor sa lalis la, apel sa enn hit list. Be, nou bizin remet an kestion. E enn kestion ki mo bizin azoute, piske nou pe koz leta de drwa, nou pe koz la non-diskriminasion, personn pa gagn drwa et diskrimine an rezon so kominote, so relizion, so kouler lapo, ou so kas, ou whatever. Ena sa lalwa la, bann per fondater de Lil Moris, zot inn fer bann sistem, nou ena PSC, e nou ena enn lot organism ki okip bann zafer kolektivite lokal, me selman, kan nou gete, kan nou get bann lalis, kan nou get bann promosion, kan nou get bann rekritman dan lafonksion piblik e osi dan sekter prive, nou trouv li klerman ki la enn kantite bann lezot fakter rantre, non selman ou bann sertifika ou akademik, non selman ou bann diplom akademik, me ena osi seki nou apel lepeser lafis ki ou'nn sarye, oubien ou kas, ou birth certificate. Nou ena nou PSC e nou tou kone kouma sa se pas. Li pa neseserman tre korek, korek. Eski sa osi pa enn gro problem ki pe devie, ki pe deray enn leta de drwa e enn leta de zistis, kot nou dir, as one people, as one nation, me nou osi dir peace, justice and liberty? Eski everything is done according to seki dimoun la merite? Se poukwa boukou bann zenn, boukou, boukou bann zenn pe kit Moris, pe ale. Nou ekout. Wi, be, prinsip meritokrasi, se enn de prinsip de baz dan enn demokrasi. Ou gagn travay dapre ou sertifika, dapre ou konpetans, dapre ou lexperyans. Gagn promosion osi dapre ou lexperyans, dapre ou kalifikasion, dapre ou merit. Me eski sa pas koumsa dan fonksion piblik? Nou trouve, dan lapolis nou trouve promosion kouma pe done dan lapolis. Pena meritokrasi, ena bann personn, bann dimoun konpetan, dimann zot, 25 bann ane avan zot ti serzan, kan mo ti koumans travay, a se zour osi, zot touzour serzan. Ena bann dimoun ki mwin konpetan ki zot, inn vinn inspekter, inn vinn sef inspekter, inn vinn sourintandan. Ti ena enn ACP alepok, right, dan Central CID, right, mo pa pou nom so nom. Be, sak fwa ki ena enn problem devan li, li apel so inspekter, li apel so superintandan pou dimann li, be, ki nou fer? Right? Parski zame li pa'nn fer lanket, li'nn fer zis SMF, li'nn fer VIPSU, apre li vinn ACP, li vinn DCP. Be, inn ariv ler pou met lord dan sa sistem la. Inn ariv ler pou met bann dimoun konpetan dan bann plas ki bizin. E sa, li pou koumanse kan, kouma dir, bann politisien pou aret interfer dan rekritman e dan promosion. Right? E sa dir, mo zwenn, wi, mo zwenn bann polisie boukou, e ena, mo krwar, ti ena enn, de ansien o kad de lapolis ti dan enn emision dan Top FM avek Michael Jean-Louis, si mo pa tronpe. Ena bann ka kot dimoun la inn pas BSc kriminolozi Liniversite de Moris. Me selman li pa resi pas sa lot lexame ki bizin pou fer li gagn promosion. Ena bann dimoun ki dan stasion la, zot mem pli bet, selon, pli bet, setadir mwin efikas, e li, li gagn promosion. Ena dimoun, bann la dir, de o kad la, dir lor radio, ki ena bann dimoun fini gagn papie la avan lexame. Alor, tousala fer parti de sa deriv ver seki nou apel enn violasion de seki merite, seki ena so merit, seki ena so drwa, seki ena bann zistifikasion pou li rekrite e pou li gagn promosion. Vwala seki mwa, mo lopinion, seki mo tande bann dimoun. Wi, li malere, nou dan enn sitiasion parey, e inn ariv ler pou dir bann politisien pa met nene kot pa bizin met nene. Wi, pa met nene. Me selman, Sandy, dan sekter prive osi, ena boukou de favoritism, de nepotism, de diskriminasion. Kikenn enn zour mo koz sa dan mo sime, mo ti koz kot bann dimoun. Notaman, sa sekter prive, sa, me non, li kapav sekter prive, me li, si enn sekter prive, bann la fer detournman. Me detournman, li fer o detriman de nou fon piblik, parski li pey tax sa konpagni la. Li pa pey 15 poursan tax, corporate tax, me si li tras 100 milion, li evakie. Me lor 100 milion, nou pa perdi 15 milion. E si li pe pran dimoun, me sa efikasite de so lantrepriz la, li bizin prim lor tou lezot konsiderasion. Sertin inn koumans fer li, nou bizin dir, me la osi, nou bizin trouv enn sistem de rekritman dan le prive, tout an donan bann antreprener, bann konpagni, bann board, le pouvwar ki zot bizin ena. Me kanmem, bizin ena drwa de repons. Mo pa konpran kifer nou dir, be sa prive, sa les tonbe. Ki ou panse? Institision ki apel, nou ena seksion 3, seksion 16 ki interdi bann sistem diskriminatwar, bann pratik diskriminatwar. Nou ena osi bann institision kouma Equal Opportunities Commission, me malerezman, zot pa fonksione. Zot bann bouldog san ledan, parey kouma ena Human Rights Commission. Human Rights Commission, zot met enn ansien ziz laba, me tou kalite violasion drwa imin pase dan Moris depi 25 an, e ena cover-up lor cover-up, parski misie la, nek li cover-up dan tou so bann rapor, li cover-up dan ka Madam Seegolam, li cover-up dan ka David Gaiki, li cover-up dan ka KLPMS, li cover-up dan tou bann ka kot finn ena britalite polisier, kot finn ena police murder dan police cell a se zour. E pa finn ena nanye, tou zafer finn pas kom enn let a la pos, parski dan sa bann institision la, ki li Human Rights Commission, ki li Equal Opportunities Commission, ki li IPCC, Independent Police Complaints Commission, ena bann dimoun finn met laba, pa pe fer travay ki bizin pe fer, e se bann avoka ki pe al lager kont lesistem, ki pe fer zot, pe fors zot, right? Par exanp, alaswit video tortir ki inn amenn devan zot, inn obliz zot ouver bann lezot dosie kot ti ena bann violans, kot ti ena bann foto, kot zot file, zot ferm dan tirwar, right? Be, inn ariv ler pou reget sa bann institision la, kouma zot pe fonksione. Eski nou kapav avek enn sistem de cover-up, enn sistem kot nou toler enn latitid, enn sistem dinpinite? Bann dimoun fer bann ofans, komet bann ofans e zot get away with it. Pena prosecution, pena conviction, pena sentence, pena nanye. Savedir, parey kouma inn kree SST, ena dimoun inn fek avoy enn mesaz, kouma bizin kree enn cover-up department au sein de la police, parski sa zafer cover-up la, se inkrwayab. Sa kantite cover-up kapav ena dan pei la, nou, zournalis, nou kone, nou gagn bann ransegnman, nou bizin fer bann ti lanket noumem. E li pa telman evidan pou nou al fer sa, si nou al dir kiksoz, bann ale pins nou enn sel kou, difamasion, zot pins nou false news, creating sipa ki zafer dan piblik, e ena dimoun, efektivman, li pa per. Me selman, ena dimoun avek rezon, olie ou al perdi sa kantite letan ki ou al perdi, si ena enn kes difamasion kont ou, si ena enn kes sedision kont ou, si ena enn kes, mo pa kone mwa, false news kont ou. Me ou kone konbien letan sa pran, sa li pran boukou, boukou letan, sa bien. Mo osi, mo gagn boukou bann, mo pa gagn erezman, me ena boukou bann dimoun dir ki, be, zot pa per, me selman zot pa al pas 5, bon, li gagn 5 an, ou pa sak 2 mwa ou al lakour, e lakour pe ranvwaye mem, sa osi enn problem ki nou kone, e la, nou finn fer enn bon letour lor enn seri bann zafer, me mo gagn enn mesaz la, ena enn problem ki le Morisien de fwa indou e ki apartenir a sa segman Tamoul, Tamil, inn gagn bann later dan rezion de Réduit, kouma bann mizilman osi ti gagne pou fer enn sant kiltirel, aster pe dir zot al, ti pa kone ki kote, kot Curepipe lao, ale Forest-Side, ale mem, ki ou lektir e ki ou swete, parski fini done, apre pe repran, e kel e larezon pou lekel pe repran, nou pa kone. Vwala. Nek donn enn ti mo dankourazman a sa bann dimoun ki pe lite, e zot mem ki zot lorganizasion apel Rann Nou Later. Kone, setadir, right, zot fini done, sa enn kout la, zot pe repran, bon, ena reperkision legal ladan, ena osi reperkision sosial, reperkision politik, ki fer pe marzinaliz sa seksion de lapopilasion la. Inn fini donn zot enn zafer, setadir pou zot fer zot tanp, pou zot promouvwar zot lang, kiltir, relizion. Aster pe dir zot, zot kone, mo pou al donn zot enn lot plas, inpe pli gran, bien lwin, mo donn zot inpe pli gran. Me li pa ve dir mem zafer. Li nek montre ki tretman, ki konsiderasion gouvernman ena pou zot. Right? Par kont, pou Misie Franklin, li, li gagn prime land, li gagn pre kot sa ti Shivji avek Durga Ma laba. Wi. Right? Li pena problem, li. Li pena problem e li pa pe gagn sipa enn arpan, de arpan, li pe gagn 733.4 arpan. Boukou, boukou. E sa dir, nou pe ariv la dernie parti de nou lemision, nou bien kontan ki ou finn avek nou, me nou pa ankor fini la, nou ena de kestion. E mintnan, nou vinn lor ou, antan ki ziris, antan ki avoka, antan ki enn militan de drwa imin, enn militan ziris, antan ki bann drwa imin, bann drwa de bann viktim, et cetera. E ou kotway bann politik, bann om politik, ki ou relasion avek lezalians aktiel? Mo pa dir ou relasion manze bwar, pa ou kamarad zot, non. Mo dir, eski ou ena enn relasion ar zot, eski ena bann esanz ki deroule antan ki sitwayin? Mwa, mo fer li, antan ki sitwayin, si mo ena enn lide, mo dir, bann la, get sa enn kou, get sa enn kou, se tou. Me eski ou ena enn relasion tre kordial, tre korek avek par exanp, le parti de lopozision? Malerezman, nou, nou enn personn indepandan e nou lwin avek zot e nou pena okenn lign de kominikasion, me nou espere ki zot pran konsiderasion ki bann sitwayin pe lager, inn fatige lager, inn fatige lager kont sistem, inn fatige lager kont bann rezim dominer, e zot pran relev e zot gete kouma pou inkorpor sa dan zot manifes elektoral. Elektoral. Zot amenn pei dan enn lot direksion, right? Oubien bann parti ki an plas, zot resezi zot, zot aret fer sa bann zafer la e zot pourswiv bann malfeter, bann dimoun ki finn anpiet lor demokrasi, ki finn bafwe bann drwa imin. Right? Li inportan pou ki tou politisien, tou parti politik, right, zot konsidere nou pei se enn repiblik demokratik, enn pei souverin, enn leta de drwa, ena separasion pouvwar, ena bann sitwayin, sa bann sitwayin la ena bann drwa, e non pa kan zot anvi, zot vot ninport ki kalite regleman, zot anpiet lor sa bann drwa konstitisionel la. Right? Voilà. Mo espere bann la pran bonn not, bann la inklir dan zot manifes elektoral, ki zot pa pou vinn avek bann lalwa, bann regleman libertisid, e zot donn Moris enn nouvo sans, enn deziem lindepandans, liber Moris de bann sistem mafie, setadir ki pe akapar, finn akapar bann institision. Enn dernie kestion, Sanjeev. Taler la, nou koz manifes elektoral, e la nou kone ki le Parti Travayis, MMM ek Nouvo Demokrat, zot inn fer 20 propozision, e mo ti pou demann ou enn kestion tre, tre ter a ter. Kouma nou kapav distinge, sur le plan légal ou antan ki enn ziris, ant promes elektoral, ant enn manifes elektoral, pardon, e ant bann zafer ki dir koumsa, pa anvi sorti, li finn anonse lavey ou avan-vey, e ki nou apel bribe elektoral, dan langaz popiler, nou apel sa bribe, setadir lakoripsion elektoral, e ki nou kapav dir sa, li emann dan manifes, dan program, ki pou vinn enn program gouvernmantal si sa parti la gagne, ki manier nou disting sa sur le plan légal? Se sa la dernie kestion, Sanjeev. Kone, ena enn zizman ki finn rande par le Konsey Prive, right, ki malerezman, li permet boukou bann larges, bann parti politik kapav vini avek tou kalite promes, zot kapav vini avek bann manifes, right, kot zot promet boukou bann zafer. Li vre, ki valer ena enn manifes elektoral, eski kapav met sa an, setadir actionable an drwa? Non, malerezman. Pe nou ena enn prinsip ki apel sa doctrine of the mandate. Ki enn gouvernman, li pa'nn respekte so manifes elektoral, enn sel sistem ena pou sanksionn li, se sanksionn li kan ena eleksion. Apar sa, pena okenn lezot rekour. Me sesi di, se inpe enn prinsip doner. Si enn politisien pe vinn devan popilasion, li pe vinn promet bann kiksoz, li bizin promet bann kiksoz ki li kapav fer dan lamezir di posib, e seki li promet, li bizin fer li. E si li pa fer li, be la, li pe ronp sa kontra ki ena ant le politisien e se mandan, setadir bann dimoun ki vot li, ki avoy li dan parlman. Me eski, piske ou dir mwa, eski legalman, napena enn mwayin pou distinge ant seki enn proze ki ou'nn fer dan kad enn program bien epe? Mo pran enn exanp. La, inn deza arive dan lepase, nou tou nou respekte nou drwa a Sir Seewoosagur Ramgoolam, ena, dan le manifes di Parti Travayis e de Lalians, a lepok la, li pa ti neseserman ena ledikasion gratis dan zot bann proze. E a kelke zour avan, vinn anons ledikasion gratis. Demin, Pravind Kumar Jugnauth, kapav, avek so gouvernman, vinn anons bann zafer ankor pli gro, a lavey de eleksion. Eski napena enn sistem ki nou kapav fer enn demarkasion kler pou ki demin, kan al lakour, al Privy Council, e li kapav soutenir sa argimanter la. Vwala seki mo ti pou demann ou, apre nou fini la, lor sa, kom dernie. Malerezman, Privy Council pa finn met lord dan sa bann dezord promes elektoral la e kouma pe promet. Li pa nek, kouma dir, promet. E malerezman, lavoka Suren Dayal, anfin, nou pa pe pwint li di dwa, me nou trouve li mal reponn sa kestion, enn kestion de baz. Right? Kan enn kandida, li at equal par avek enn lot kandida, li pe fer bann promes elektoral, se enn lot zafer. Par kont, enn dimoun, li sef de kabine, sef de gouvernman, li vini avek so lekip gouvernmantal, li organiz enn rali politik, lerla li promet kiksoz, tout an eyan an tet ki dat li pou disoud Lasanble, sa se enn zafer diferan, me malerezman, Konsey Prive pa finn statie lor sa. Donk, le gouvernman di zour, li ena laparey gouvernmantal, li ena tou le mwayin, e pena nanye ki anpes li vinn fer bann promes elektoral. Pena demokrasi kler, legal. Alie stratezik. Lor tou bann zafer, posibleman, linn fer, linn fer posibleman lor sistem demokrasi, respe drwa imin, respe separasion pouvwar, respe leta de drwa. Me lor enn zafer ki linn reysi, right, nou bizin donn the devil his due. Right? Lor zafer ki linn reysi, mo rakont ou enn ti zistwar, si letan permet. Alezi, alezi, ou pena problem. Mo'nn zwenn enn madam, enn menazer. Right? Enn madam ti travay, ti dan manifestasion bann cleaner. Mo pa kone si ou rapel, ti ena sink madam cleaner, ti pe fer Wi, wi, ti ena bann cleaner, wi. Right, ti sou gouvernman Lalians Lepep, right, e mo kolistie dan sirkonskripsion ki minis travay, ti al dir zot koumsa, aret fer lagrev, pou ena saler minimum biento. Right. E linn promet bann la, e kan linn retourne, linn ramas enn sak deze dan reynion parlmanter, linn al promet sa. Right. Be, mo parmi so sel kolistie ki finn soutenir li, dir zot ki high time zot met saler minimum, si enn de sa bann madam la desede, be la gouvernman pou eklate. Be, finalman, inn vinn avek saler minimum, e mo'nn zwenn madam la dan sipermarse, mo dir madam la ki pozision. Madam la koumans rakont mwa, be tou bann zafer ser. Tou bann zafer inn ogmante par de fwa, trwa fwa, sipa gro pwa ti tel pri, gro pwa inn vinn 50 roupi, y compris medikaman. Vinn 50 roupi. Lerla mo demann li, be ki pozision, right? Pou gagn soz, lokazion vote biento, be ki ou panse? Li dir mwa, wi, be tou zafer inn vinn bien ser, medsinn tou inn vinn bien ser, right? Me selman mo bizin dir ou enn zafer, right? Ou ti vinn koz ar mwa, li ti dan sirkonskripsion, ansam avek mazistra. Mo koleg ti enn ansien mazistra. Dir mwa, ou ti vinn koz ar mwa ki saler pou ogmante, be mo ena pou dir ou, dan 2014, mo ti pe gagn 1500 roupi lapey, la mo gagn plis ki 15 000, plis mo gagn CSG, et cetera. Malgre ki tou bann zafer inn ogmante, mo touzour santi mwa konfortab. Right? Be, mo panse, MSM, malgre ki linn fail lor tou sa bann plan la, right, etan done ki linn reysi tackle sa seksion popilasion ki apel extreme hardship case, li deza ena sa vote bank extreme hardship case. Apre, li ena vote bank bann personn, mo pa pou dir kouma ou, me bann pansion, bann dimoun ki pe gagn pansion, si dan desam zot pou gagn trwa fwa zot pansion. Si dan lakaz ena de dimoun, zot pou gagn trwa fwa seki zot gagne normalman, be la, mo panse, la pou ena enn sitiasion difisil, right? Nou pa kapav dir ki malgre tou dimoun pe dir bizin sanze, bizin sanze, finn ena skandal, finn ena frod, finn ena tel, tel zafer. Mo panse la ena enn vre batay elektoral ki pou ena lie, e bann amater politik pou gagn, pou pou gagn lokazion swiv sa avek boukou pasion. Right? Parey kouma zot get enn match Manchester, enn match football. Manchester Liverpool. E enn minit, hein, e Met Sanjeev Teeluckdharry, e ena enn zafer ki bann dimoun demann, check enn kou. Si ena disolision parlman, e ki li ena swa 3 mwa, 3 mwa, li kapav ziska 5 mwa, 4 mwa, swa komie, li vinn enn caretaker government. Eski dapre lalwa, ena bann limitasion a enn caretaker government? Ki li pa kapav fer, par exanp, li pa kapav lans nouvo proze, li pa kapav rekrite, mo pa kone. Malerezman, nou finn ena enn zizman, Ringadoo Jugnauth, e nou finn ena lokazion, right, finn ena zizman Subhan Dayal kont Pravind Jugnauth. Malerezman, konsey prive pa finn statie, right, ki enn caretaker government, ki so limit, setadir apre disolision parlman, zot touzour kapav fer bann aksion, touzour kapav fer bann depans, et cetera. E sirtou, bann depite, zot rol fini, zot aret gagn zot saler, bann minis, zot kontigne res an fonksion, zot kontigne gagn zot saler, zot kapav mem gagn zot bonis, zot pou ena zot bibsou, zot pou al fer kanpagn elektoral avek zot bonis, avek, si, kouma dir, eleksion apre desam oubien eleksion dan desam, zot pou servi zot loto ofisiel, zot pou servi zot bonis, zot pou servi zot bibsou, zot pou servi tou lamasinri gouvernmantal, posibleman zot kapav dir bann fonksioner, mo bizin trouv zot dan tel reynion, tel plas, tel plas. Be, right, la, eski nou ena enn batay, kouma dir, right, a arm egal? Exact. Voilà, mersi boukou, Sanjeev, Met Sanjeev Teeluckdharry, nou re-swet ou bon aniverser, e nou espere retrouv ou an plin kanpagn, kan lakanpagn ofisiel, mo le dir, Moris ena kanpagn toultan, hein, me pandan ki parlman disout, al son date, mo kapav dir, la nou dan kanpagn elektoral. Mersi ou donn, akord nou ou letan dan enn zour parey, e sa fer nou vreman dir, we, voilà, bann dimoun ki pran zot langazman, e bann dimoun ki vini ed nou pou fer lapopilasion konpran bann zafer ki mwa, mo pa kapav explike, piske mo pa enn ziris, me la, ou'nn explik nou bien, e nou tre kontan ki nou gagn ou, e nou dir ou, be, kouma mo dir, amize, me pa abize. E voilà. Mersi boukou. Enn ti mo, Bhai Habib. Yes. Taler la, ou'nn fer resortir, bon, be, SSR ti promet ledikasion gratwi. Wi. Right? SSR ti promet ledikasion gratwi, be, finn benefisie boukou bann zenerasion. Right? Parmi ena momem, SSR finn ranz lopital Lenore. Mo ne laba, mo finn benefisie lekol gratwi, lekol primer, lekol segonder, bann SSS ki SSR finn ranze. Sirtou segonder. Apartir de sa, right, mo gagn lokazion al Liniversite Moris, kot kour lalwa ti gratwi. Right? Sinon, mo pa ti ena lemwayin vinn avoka, pa ti ena lemwayin vinn sa human rights lawyer, pa ti ena lemwayin protez leta de drwa, met bann constitutional challenges. Right? Kwaki nou kapav kalifie aksion SSR ti enn promes elektoral, me li finn benefisie bann dimoun mo zenerasion ki pa finn ena lemwayin. Evidan, evidan. Non, ou ena rezon. Selman mwa, mo ti get li dan enn manier ki, mo rapel, an 76, mo ti ena drwa de vot, mo ti pe partisip dan lakanpagn kont le Parti Travayis, PMSD e CAM. E non, pa ti ena PMSD, ti separe, ti ena Parti Travayis, CAM, apre PMSD pou join li. Me mwa, mo pe get li dan sa loptik la, me mo ena boukou de respe pou Dokter Sir Seewoosagur Ramgoolam, mo ena bann relasion familial avek li, e mo pena okenn problem lor la, me mo pran sa kouma enn lexanp, hein. Nou pa al fer enn deba lor la, Mersi boukou, Shakeel. Mersi, mersi. E nou signal nou bann oditer, nou bann oditris, nou bann internot, bann dimoun ki swiv nou. E dimans, biensir, nou pou ena Ou Koze Nou Tande, Connecting the Mauritian Diaspora, the Mauritians around the world, e li koumans 1 er lapremidi, e li pou fini 3 er, e ou kapav, inikman sel ki apele, napa invite, invite se ou, lepep, donk ou ena pou intervenir lor ninport ki size ki ou panse interpel ou. Donk nou remersie ou, nou remersie Jacques, ki a Londres, li pe manage tout larezi, nou ena nou bann teknisien isi, tout lekip prezan, e nou dir zot bonn kontiniasion, fer atansion, lapli, lapli la, sa la, kan pe roule, get enn kou, e nou a zwenn dimans prosin. Mersi boukou. Mersi. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ki to indou, ki to mizilman, ki to sinwa, ki to enn kretien, ki to indou, ki to mizilman, ki to kreol, ki to enn blan, tou sa ki finn ne dan sa pei la, tou sa ki finn ne dan sa pei la, nou bizin marse lame dan lame, nou bizin marse lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez